Bonjour, moi je suis Élodie Fiat et je suis bruiteuse. Je travaille à la Maison de la Radio et vous êtes ici dans mon placard de bruitage où je stocke tout mon matériel pour travailler et faire des sons. J'ai besoin d'un dérapage de voiture. Tac! Et si je dois faire le son d'une souris, je sais que je prends une bouteille, un petit bout de polystyrène, je frotte le petit bout de polystyrène sur la bouteille et ça me fait comme une souris. Alors, j'humidifie un petit peu. C'est pas vraiment le son de la souris, mais c'est comme une souris. Pour faire l'oiseau, par exemple, un oiseau qui s'envole. J'ai trouvé un plumeau. Ça fait pas de bruit. Mais quand je le tape sur mon bras, donc j'ai le geste, la matière et le bon objet adapté à l'usage que je vais en avoir. Dans les objets que vous pouvez retrouver chez vous aussi, il y a l'éponge carrée. On peut avoir le battement de cœur. Il y a des bruitages à la bouche aussi, bien sûr. Alors voilà, c'est terminé. J'espère que ça vous a plu et que ça va vous donner plein d'idées pour trouver des sons, faire des sons. N'hésitez pas, cherchez dans les objets que vous avez chez vous, il y a forcément des choses qui font du son et qui vont vous permettre de raconter des histoires.